Sebenzi. UmZulu mina. Funeka ziripote. Lona kayathi hayi mike iphethe kumZulu manje izona. That's why uzela edladleni. Xa ufaka ipitsi kuzawufuneka uripote lo tata. Wangena umZulu bana. Ithebe yaseClairefontaine iyabuza ezothini. Ezothini. Akho nto ivakalayo. Yadlala bona dlala. Ungaripoti, ungaripoti. But yabona people kumnandi uhlala ngekaka ekhanda lawe sisi-characters sonke, but what we need to understand, i-change ekhoyo eSouth Africa. Utshaye ntoni sana? Sekuyeke mani, sekuyeke ke, sekuyeke. But endiyithandayo change is that yabona ngoku amadoda namantombazana siyalingana. Amantombazana enza the same thing enziwa ngamadoda. Amadoda aqhuba imoto ecwaphu, amantombazana aqhuba imoto ezicwaphu. Amadoda nemali, namantombazana nemali. Amadoda ayatshintha, ezitshakakazi zitshintha kakhulu. So now majita sikwi-situation where we need to understand uba itheri yakhe yatshintha, sukulwa, understanda. Bendikhe ndabambe yamu ebhedini lenenye ikaka yentwana, ingentle le ntwana. Athi lokuqala ndiyibonileyo ingentle le ntwana. Waphakama lo mntana sesithi siya uyambona. Uzawuthini? Nda-understanda. So, situation ngoku, let us understand. Siyakuba emotional because kuyalingana. And amantombazana kufuneka yazi nawo ngoku xa etshitha nawo loba uba uyatshitha, lo mntu umtshithelayo kasosibhanxa. The same way benisibhaqa ngayo, nani niyabhaqeka. Akhe ndayi-investigate le kaka, ndayibamba, ndadibana naye etawuni, ndathi zamba kwedini, ndayithengela utywala, ndayithengela inyama, ndayibizela i-Uber. Andenzeli yona, ndenzela mna so that xa ndisendlini ndingabi na-worry uba endekatya umntana mntana. Now ndisendlini ndiyacinga uba noba le ntwana efike yathi lo mntana nonceba masiyeke le nto siyenza kusiya usiya out egrand. 8 o'clock in the morning lo mntana uyabuya uvela ngekaka, yabona, afike ethukile athi siyakhange silale noleri okuleri ethetha ngayo wakhonfesela hlobo ibhoki yathi be kind to your enemies. Umna I don't care utyelwa ngumntu omnyama, doesn't matter noba uyephi tribe in the country, as long ngudaki zawubi grand. I-fear yam kutyelwa ngumlungu, yiphupha every night nepicture ndiseklabhini ndikwindawo esonhle nomntu wam, aphume ngathi yophendula ifowuni, 30 minutes gone. Xa ndiyomkhangela ungena emotweni yomlungu, anamali, anamoto, angene emotweni yomlungu, ihamba imoto, ndishiyeke phambi mina. Hey man, it's not right. Same dream, same scenario, day two. This night nemali. Ngathi ndikwimovie yaseAmerica. Ithi "Follow that car." Ihamba imoto, ihamba imoto. Iyongena kweza suburbs zasetawuni koka-Camps Bay. Niyazibona eza complex. Iigeyithi zakhona ziyafowunelwa uyivuleke. Andinanamba yegeyithi. Ndime egeyithini. Ndiyakhosa sanele. Sanele. Le kaka ku-third floor kuvela umlungu. Le kaka ihamba nge-underwear. Ithi, "No vacancies." Sanele. Kuvela umntu wam same window. Avela uzalele mama babele so. Siyahamba. Sothethe endlini. Ingaphazamisani sicela amabele. Amabele hawo. Hayi cha kuphazamisayo. Hey. No. No. Uyathuka umlungu. Now umlungu othukile. "Hey Siya, is that you? I heard a lot about you." Uthi, "Yeah." Uthi, "Yeah. Are you from East London?" Uthi, "Yeah. Is your mother Nomonde?" Uthi, "Yeah. Your mother was my nanny." Thathe. Ufuna msebenzi. Thathe bonke. Thatha nami. That is my fear, utyelwa ngumlungu. Uthathe yonke ikapa. Not nakuba utyiwe mntanam, because I'm sure umlungu akukho sexual. Akabakawala uba utyiwe hawumela umntanam. Hameni. Because abelungu abakho sexual. Abelungu andibabonise. Yayibona ke Emmanuel. Akubona ipipi ingena. Zakuye nefokola. Oyena mntu ajamayo phambi ubukeleyo. Bona fokola. Emmanuel azange ngalelo bhatyi. And number two, abelungu bayathanda ucomplaina xa beziselwa iplate kwezi restaurant. Uba "This is not what I ordered." Udaka kacomplaini ngeplate. Udaka because they understand irule ye-sex. Yitya uvala umlomo. Yitya uvala umlomo. But akuthi mina amadola people in except but iterekela ibona la way yase-high school kudala, like uthanda umntana wentombazana, like umthande for 2 years lo mntana, yena akayazi, uyamoyika, yaziwa kho amajita akho xa ebona lo mntana bathi, "Nantsi imedi kamsiyana," yena akayazi. So yenzeka kum le kaka, ndadecide on the third year sek ndiyayiprinta le way, nda-approacha lo mntana, ndathi, "Son, it took me 2 years, ndiyakuthanda." Wathi lo mntana, "See you right apha entloko." Wathi lo mntana, "Look at me, look at you." Ndabaleka nozijonga esipilini, ngathi akho nto iwrongo nje. Long story short ke, bendise-East London, Eastern Cape, last December, hlele endaweni esotywaleni e-eriyeni, sela utywala, kwafika amajita amakudala ndandifunda nawo, ehamba necherry one, sela utywala, mamela thetha, sela utywala kwamnandi, abajita babetha u-10, avaye wasala ugele. Ndathi, "Iitshomi zakho ziyahamba." Wathi, "Ndizawushiyeka nawe." Thenga utywala, sela gel, kwamnandi, phela imali. Ndathi, "Sana, ndiyahamba." Wathi, "Ndihamba nawe." Ndathi, "Ndiyolala." Wathi, "Ndiyolala nawe." Wakhe wawina by default, like ibingezonjongo, uwine by default. Ndangena erumini yam, ndafika ndavula, ndangena erumini yam, ndathi mthandazo, ndathi, "Thixo mkhulu wena, siyabulela ngesonka semihla ngemihla." Lo mntana uhleli phezu kwebhedi, uthi, "Siya, ndiyabona usandikhumbula." Ndithi, "Bekusuppose ndiyakukhumbula." Aveze ifowuni, akhuphe ipicture yakhe yakudala enxiba iuniform. Jonge le picture. Ndithi, "Thini Thixo, look at me, look at you." Ndithi, "Nguwosana, hayi masikhulule." Wakhe wahave sex necherry descent, icherry descent yabisiya, "Bendicela ulikhulula ibra." Laa kakakazi yazikhulula ngokwayo, yaba yi-2 seconds pha, zawa zakaka. Abantwana ibele lisiwa niwe pho, kodwa nyanzile wegeography, force of gravity yasipana nawe, ibele pha, yangathi kuvula ikhaphethi pha. Ndathi mthe andizange zokwenza body shaming apha, uzofezekisa amaphupha. Ndambetha, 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 yawa ipipi pa. Athi, Yes." Qha kuba ndi-creative, ndiyiqalile, mandiyigqibe. Ndathi, "Sana, sapha nasom veza la picture." Yajonga la picture.